بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул Хуласатул Адаб абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, дагӀва агьлу гӀемерлъун гӀадада хвараб тӀарикъ гьанже ихӀя гьабизе тӀалъун ккана лъалездайин абулеб бакӀ нилъеца баян гьабулаго. Ва ХӀасан устарасул Къуддиса сирругьуясул рагӀи гьанже ихӀя гьабизе, ай чӀаго гьабизе тӀалъун ккана лъалезда, ай гьеб чӀаго гьабизе лъалел гӀадамазда. Букьараб жо чияс баян гьабизе кканани, гъов живго вукӀине ккола цин жиндиего гъоб ишалъулъ дагьа-макъабгӀаги бичӀчӀи бугевлъун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва нилъеца нужее цӀалулеб бу тӀоцебе нилъер дарсил авалалда Али ГӀимраналъул 187-абилеб аят нилъеда лъазе букӀине, кинаб куцалъ гьеб тӀалъулеб гӀалимзабаздайин абун. Ва Аллагьас гьеб Али ГӀимраналда рехсулеб ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه абун, дуца рехсейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел гӀадамаздасан бусараб къотӀи, ай ягьудиясанги гьединанго насраниясанги. Ягьудиязухъе рещтӀараб гьеб ккола Таврат, насраниязухъе рещтӀараб гьеб ккола Инжил, ай жодоца гьеб бахчичӀого халкъалъе баян гьабилин абун. Гьеб къотӀи Аллагьас гьезухъа бусанила, хасго гьезул гӀалимзабазухъа, гьединанго гӀибадат гьабулел чагӀазухъа. فنبذوه, ай гьез гьеб къотӀи мугъзаде нахъе рехана, وراء ظهورهم، واشتروا به ثمنا قليلا, жалги лъугьана жодоца гьелъухъ гӀарац бусун, гьелда рехсарал жал рахчулеллъун. فبئس ما يشترون, ай гьез бичун бусараб жуялъул квешлъигойила. Ай гьез бичун бусараб жуялъул квешлъигойила. Ва нилъедаги лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьез бичун бусараб жо гӀарац букӀи хӀакъикъат бахчун. Аллагьас гьел гьаб аяталда нилъеда рихьулел ру кин какулел ругел абун жодоца хӀакъикъат бахчиялдалъун. РухӀу баяналда хъвалелдасан ккола аят жиб бугониги ягьудиязул, насраниязул, ахӀбаразулъ гӀибадат гьабулел, гьединанго цоги гӀелму гьезул бугел чагӀазухъ рещтӀараб, хӀакъикъаталда гьеб гӀамлъулила жакъасеб къуялъ МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалда ругел гӀалимзабаздегийин абун. Доз бахчараб гӀадинан жодоца хӀакъаб шаргӀияб хӀукму бахчанани ва битӀараб нухалдаса жал кьуризеги кьуранани, жал ккулила дозиего Аллагьас кьураб хӀинкъи жодое кьураллъунин абун. Суратул Маидаталъул 62-абилеб, 63-абилеб аяталда хъвалеб ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. وترى كثيرا منهم, дудайила гьезул гӀемерал рихьулила ягьудиясанги, гьединанго мунафикъзабасанги, тафсиразда хъвавухъе, يسارعون في الإثم, мунагьалъукье жал хехлъулеллъун, والعدوان, тушманлъиялдеги, цогидазда зулму гьабиялде, وأكلهم السحت, хӀарамаб жо квеналдеги гьел хехлъулел дуда рихьулила. Мунафикъзаби, гьединанго ягьудиял, батӀалъи гьечӀо насраниялги гьезулго мазгьабалда ругел. Гьез гьабулеб гӀамалалъулго квешлъийила. لولا ينهاهم الربانيون, ай гьезул гӀибадат гьабулел чагӀаз, гьел ягьудиязул, гьединанго насраниязул гьел нахъ чӀван рукӀарал анани, والأحبار, ай гьезул гӀалимзабазги, عن قولهم الإثم, жодоца гьереси абиялдасан, ле, нуца абулеб гьереси бу, гьедин гьечӀо Тавраталда, гьедин гьечӀо Инжилалда абун, وأكلهم السحت, хӀарамаб жо квеялдасанги гьел нахъ чӀван рукӀарал анани, гьез гьел нахъ чӀвачӀила. لبئس ما كانوا يصنعون, ай гьез тулеб букӀараб жоялъулго квешлъийила. Ай гьез الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабунгутӀиялдалъун ва гьел руцӀцӀун чӀеялдалъунгийила. Цинги гьез гьабулеб букӀараб гьеб гӀамалалъул квешлъигойин абун. ТӀабарияс тафсиралда хъвалелдасан ккола: وكان العلماء يقولون, гӀалимзаби жал рукӀанила, ай нилъер умматалъул гӀалимзаби, ما في القرآن آية, Къуръаналда жаниб аят гьечӀила, أشد توبيخا, цинги гӀайиб чӀваялъул рахъалъ кутакаб, للعلماء, гӀалимзабазе, من هذه الآية, гьаб аяталдасан. Гьелъ хъвана ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб: мулукал хве, бутӀрул хӀакимзаби хве, гьеб бугила гӀалимзаби хун хадуб букӀулеб жо. ГӀалимзабаз الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабун букӀараб анани, гъол хвезе рукӀичӀила. Нилъеда бихьана авалал къарнабаз гьабиялъ кин гъол хвечӀел, амма дагьдаккун, дагьдаккун нилъеца гъов теялъ, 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 кин Аллагьас тӀад рукӀарал гӀалимзаби гъуркьеги гьарурал, гъуркь рукӀарал гъол тӀадеги гьарурал ва нилъееги хӀакълъана ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гьабулеб букӀараб жо. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс машгиталда жаниб как бан хадур гӀадамал гӀемер жаниб чӀезе лъугьиндал гӀибадат гьабулел гьарун, къватӀире гъос гъол гъулаанила. Нуж хӀалтӀи гьабизе рахъайин, батӀалъи гьечӀо динияб-дунявияб хӀалтӀи, жив хӀинкъун вугин, гъуркь ругел тӀадеги ккун, тӀад ругел нуж гъуркье ккезе гурин абун, гьеб лъугьана ахиралда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъе ва ГӀумар асхӀабги рикӀкӀула радияллагьу гӀанху кутакалдасан жинда Къуръан-хӀадис бичӀчӀараздасан цуявлъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб хӀадис ккола Ибну Мажагьица бицулеб бугеб: «إن الناس إذا رأوا المنكر», гӀадамазда мункараб жоги бихьулеб бугунани, «لا يغيرونه», жодоца гьебги хисизабичӀо, кинавго вуцӀцӀун чӀун двеще, двеще, двещеялда жив-жив чи жинди-жиндир маслахӀабазда хаду, «أوشك أن يعمهم الله بعقابه», гьел гӀагарлъун кколила, Аллагьас жиндир гӀакъуба гьезда тӀаде гӀам гьабун биччаялдасанин абун, гӀам гьабун. Ва нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ гӀалимзабазда тӀаде рачӀулел балагьал ва гьединанго муридзабазда тӀаде рачӀулел балагьал, гьел гӀадада рачӀулел балагьал гьечӀеблъи. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс кагъат хъвалаго хъвалеб букӀи, хасго СагӀд бин Аби Ваккасихъе хъвараб кагътида, мун дур аскаралъулъ лъугьулел муназдаса цӀикӀкӀун хӀинкъайила тушманасдасаги, нилъ тушманасдаса цӀикӀкӀун хӀинкъула нилъер муназдасаги, нилъер мунагьалги нилъеца рукӀула цинги жавгьаралъул хуну гӀадин цӀунун, щибго гъолда хъатӀизе гӀадан чи виччачӀого, цинги Аллагьас нилъеда гьаде балагь тӀамичӀого букӀинищ, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс, жив дуниялалдаса накъуллъизегӀан, анлъго моцӀалъ цебе ниж гьевгун гӀодов чӀедал, цинги цадахъ ругел хъизан-лъимал кванан лъугӀизегӀан, нижеда кӀиясдаго гьоркьоб ккараб хабаралда гьеб неца рехседал гьабсагӀат бицараб гьес абуна жиндаги гьеб бихьун букӀанин абун. Ва 2004-абилеб соналъ жинца ниж улаго цояв вукъизе абуралдасанги ккола жив бищун хӀинкъулеб жо бугила дир вас, хӀал муридзабаз тӀарикъаталъул истилахӀ правила теялдалъун, тӀарикъаталдеги тӀарикъаталъул агьлуялдеги гӀемерал балагьал рещтӀиялдасанин абун. Нилъеца гъуркьараб дарсиде гьелде ишара гьабуниги, нилъее жакъа балагьал Аллагьас рурхизе къварагӀанани, нилъ Аллагьасде руссизе ккола. ТӀуцебесеб эргаялда нилъеца цоцазда гьарулел зулмаби тун. Добго дуниялалъул агьлуялъулго гӀадинасел понятияби динияб рахъалде лъугьиналъ нилъецаги дагьдаккун долго жал хӀазе лъугьулел рукӀиналъ. Гьединанго нилъеца тӀарикъат бацӀцӀадго цӀуни, тӀарикъат ккунгутӀи инсанас, дов ччугӀихъанас жиндир удочкаялда цебе хулеб резиновый ччугӀа гӀадин приманкалъун, нилъеца дин диналда те, дуниял дуниялалда нилъеца те, нилъеца гьеб кӀиябго жубазабунгутӀи. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб ва нилъ рукӀиги нилъеца цоял цоязе насихӀат кьун, нилъеца дол тӀуритӀулеллъун, доздасан дунявиял масалихӀалги тӀалаб гьарун, дояркаялъ гӀака бечӀчӀун хадуб кӀутӀун иди, цинги Таня абун цӀарги лъун, гъутабахъ гӀака битӀулеб гӀадин ритӀулеллъун нилъ гьечӀого рукӀине. Нилъеца гьанже нужее цӀалулеб бу ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда рехсулеб бугеб жо, ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункаралъул хӀакъалъулъ. Иннал амра бил-магӀруф, лъикӀалдалъун амру гьаби ва гьеб кке хӀакъикъаталда тӀарикъат чӀаго гьаби, шаригӀат чӀаго гьаби, гӀакъида чӀаго гьаби. Ва нагьи гӀанил мункар, мункаралдасан нагью гьабиги гьувал къутӀбул агӀзам, гьеб бугила бищун кӀудияв къутӀбу, ай фи диналъулъ жинда цинги сверухъ кинабго жо сверулеб. Ва гьува гьебгийила ал-мугьимму лази, гьеб бугила кӀвар бугеб жо, ибтагӀасаллагьу лагьу набийина ажмагӀин, Аллагьас гьелъие анбиял русулал ритӀарал, гьелъие гӀоло ритӀарал руго Аллагьас анбиял русулал ракьалде. Гьелъ ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабулавги лъай бугев чи вукӀине ккола. Жакъасеб къуялъ нилъеда отчет бихьуларо, цинги гӀелму рагӀалде щвечӀевги, нухда хутӀаравги гӀемерав лъугьиналъ нилъеда гьоркьоб ва нилъеца гьабулеб гӀемерисеб амру иш рагӀалде щвечӀого хутӀараб букӀиналъ, нилъеда бихьула гъолъ нилъее кьулел гӀемерал заралалги, агьлу гьечӀев чи жив лъугьулевлъи лъайго гьечӀев, фатваби кьезе, ал-амру бил-магӀруф гьабизе, жиги-жуги тӀарикъаталъул ишал рицизе, нижедаго цебе къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абураб ккола цо къуялъ жив рази гьечӀила дир вас гьал цо-цо молодой дибирзабаз дуба-гьаниб данде лъабахъ тӀарикъаталъул бициялдайин абун. Гъоз бице адабал, этика бице гъоз, амма жинца шазилиялъул нус-нус гурони гьабуларев мурид цо кӀудияв вали шайих гӀадин гаргадизе лъугьи, гьеб нифакъалъул гӀаламат букӀун гурони букӀизе рес гьечӀо, яги гъов чиясда жаниб бахчараб гӀужбуги, гьединго гъов чиясда жаниб бахчараб жагь, кӀудулъиги, цебехъанлъиги букӀун гуруго, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Валав тӀувия бисатӀугьу, ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб буго, лъикӀалдалъун амру гьабиялъулги, квешалдасан нахъчӀваялъулги амру иш жиб къан букӀараб анани, жиндалъун анбиял русулал ракьалде рещтӀарал. Гьелъ гӀуламау варасатул анбия кӀалалъ абураб гӀоларо, дол анбияазда русулазда гӀадинасеб захӀмалъи гӀалимзабаздаги бихьичӀого. Валав тӀувия бисатӀугьу, гьелъул амру иш сукӀун букӀарани, ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункаралъул, وأهمل علمه وعمله, гьелъул гӀелмуги гӀамалги бичча-бихъан тейги гьабун букӀараб анани, لتعطلت النبوة, нубуваталъул роль хвезе букӀанила, واضمحلت الديانة, динги халкъалда гьоркьоб цо мина чӀунтун-чӀунтун, ахиралда фундаментгун тӀагӀун тӀагӀизе букӀанила гьединан. وعمت الفترة, халкъалда гьоркьоб фатра цӀикӀкӀизе букӀана, авараг вахъизегӀан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вахъизегӀан, жагьилияб заманиялъ рукӀарал жал, цинги халкъалда гьоркьор лъугьине рукӀана гӀамлъизе. Нилъеда гьел жакъа рихьула гӀадамазул хьвадиялъухъги, гӀадамаз гьарулел жалазухъги балагьидал, гьеб гьечӀин нилъеда абизе кӀоларо. Щегурелъидал, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабунгутӀиялъ, гӀемерисел рукӀи дура-гьанисал жалги рицун лъутанхъизе хӀадурулелъун. وفشت الضلالة, халкъалда гьоркьоб къуси тӀибитӀизе букӀана, жакъа нилъеда гьеб бихьула. وشاعت الجهالة, жагьиллъи халкъалда гьоркьоб тӀибитӀизе букӀана гьединанго. واستشرى الفساد, фасад лъугьине букӀана халкъалда гьоркьобе ракунти гӀадинан. واتسع الخرق, халкъалда гьоркьоб бикьалаби лъугьине рукӀана. وخربت البلاد, шагьрабиги чӀунтизе рукӀана, нилъеда жакъа бихьулеб бу тӀуцебе арабский мир, хадур гӀарабиял гурел кин чӀунтулел ругел абун. وهلك العباد, лагъзал гьалаклъизе рукӀана, гьебги нилъеда бихьула. ولم يشعر بالهلاك إلا يوم تنادي, гьалаклъиги гъозда лъазе букӀичӀила, къиямасеб къоялъ махӀшаралде тӀаде рахъун гуруго, гъолдаса цере гъол рукӀизе ругила жал цӀакъал тӀукӀал абун, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكرги гьабичӀого, цуя-цуял реццун жакъа, цуя-цуязда орденал, медалал ран, нилъер мазгьаб гьелде сверун бугелда релълъун. Гьабу нилъее къварагӀараб жеги, ал-Имаму Гъазалияс гьал рагӀаби хъвадулев вуго, хӀакъикъаталда 1000 суналъ цебе, гӀага-шагарго, وقد كان الذي خفنا, нилъ жиндаса хӀинкъараб жо гьеб бугулъанила, أن يكون, жиб букӀиналдаса нилъ хӀинкъараб жо хӀасуллъана. فإنا لله وإنا إليه راجعون. Чи хвараб махалъ абулеб рагӀи, пашманлъиялъул рагӀи абулеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда, إنا لله وإنا إليه راجعون абун. إذ قد اندرس من هذا القطب. Гъоб нилъеца бицараб гьаб къутӀбуялдасан тӀагӀанила, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Цинги лъугьула мунафикъзабазул давру, роль. Цинги лъугьула фатхалимазул роль, гьеб бицулеб буго ал-Имаму Гъазалияс, жакъа гьел гӀемерлъун ругел, жиги-жуги гьел гӀурхъулъа ун ругел. إذ قد اندرس من هذا القطب عمله, гӀамалги, وعلمه, гӀелмуги тӀагӀарабгуйила, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكرалъул. وانمحقت بالكلية حقيقته ورسمه, тӀубараб куцалъ гьелъул хӀакъикъатги суратги тӀагӀана. فاستولت على القلوب, ракӀазда тӀадги кверщел батана сунца, مداهنة الخلق, халкъалдехун мудагьана, цинги хӀел-хӀелчилъи гьабиялъ. وانمحقت عنها مراقبة الخالق, ай гьездасанги тӀагӀанила Аллагьасдехун русси, муракъаба гьаби хӀакъикъаталда. واسترسل الناس في اتباع الهوى, гӀадамалги жал анила хӀайванал гӀалахалда гӀадинан рикь-рикьун, чурхул гьаваялда нахъ. والشهوات, шагьватазда нахъги, استرسال البهائم, хӀайванал улел киниги. وعز على بساط الأرض مؤمن صادق, ракьалда тӀадги цӀакъ къанагӀанлъанила хӀакъикъияв муъминчи садикъав, لا تأخذه في الله لومة لائم, Аллагьасул диналъулъ гӀайиб чӀвалел гӀадамазул гӀайибалдасан жо хӀинкъуларев. فمن سعى في تلافي هذه الفترة, щив чи вугонигийила жинца гьаб умматалде тӀаде ккараб квешаб хӀал тӀаса инабиялъулъ жо хӀалтӀун, وسد هذه الثلمة, гьеб ккараб кьватӀел умматалда бурччизабиялда тӀадги хӀалтӀун, إما متكفلا بعملها, гьелъул гӀамалалдалъун жив чӀун, أو متقلدا, жив нахъвилълъун, لتنفيذها, гьеб билълъинабиялдалъун, مجددا لهذه السنة الداثرة, гьаб тӀагӀараб суннат чӀаго гьабун, ناهضا بأعبائها, гьелъул захӀмалъи баччун, захӀмалъи гьелъул букӀулеб нилъеца нужее бицилеб, ومتشمرا في إحيائها, гьеб чӀаго гьабиялъулъ жинца рукьги гурун, كان مستأثرا من بين الخلق, халкъалда гьоркьов гьев вукӀула тӀаса вищарав, بإحياء السنة, суннат чӀаго гьабиялдалъун, أفضى الزمان إلى إماتتها, замана баз жиб чӀунтиялде араб, مستبدا بقربة, жиндиеги хӀасуллъун гьев чиясе, гьединан захӀмалъи баччун жив лъугьарав, лъикӀалдалъун амру гьабун, квешалдалъун нагью гьабун, халкъ берцинго битӀараб нухалде тӀубитӀизе, гьесие Аллагьас даражаби кьулила, تتضاءل درجات القرب دون ذروتها, цогидал даражаби гьесул даражаялда гъуркьехун ккулел. Щегъул? Нилъеда ккезе бегьулар вегунги вукӀун, рахӀатги бусун, жив лъагӀалица суннатал хӀежаздаги хьвадарун, жиги-жугицинги ихтилат-кепалда гӀумруги тӀамун, кагӀан цогидазда риханиги йихьа-йихьареги йикьун дойги ячун, кеп гӀуркьалдаги вукӀун, цинги гъосие къварагӀун буго даража, ал-Имаму Гъазалияс хъвараб, تتضاءل درجات القرب دون ذروتها. Цинги гьеб буго хӀакъикъаталда лъимал релъанхъулеб жо. Нуеца халабе, ал-Имаму ШафигӀиясда щиб захӀмалъи бихьичӀеб? Авалалдаги бихьана, эмен хун ятимго гӀелму тӀалаб гьабун. Бакьулъги бихьана, жив шигӀитав вугин абун мацӀихъабаз мацӀ щвезабун Гьарун Рашидиде, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, чӀвалев вукӀарав чи хвасарлъана, тӀухьдузда хъвавухъе, МухӀаммад бин ХӀасан Шибани сабаблъун гьесул баракаталдалъун, радияллагьу гӀангьуясул. Гьединанго нилъ балагьанани ал-Имаму Маликиде, ал-Имаму Малик туснахъ гьавуна. Ал-Имаму Малик жодое букьараб хӀукму жинца кьечӀогойин абун жиндир заманиялъ вукӀарав вали бетӀерас ХӀамида мекъе-мекъеги рекӀизавун, Мадинаялъул къват ккун вачана гъо гӀудувегӀан гьавулевин абун. Амма Аллагьас гӀудувегӀан гьавичӀони чи гӀудувегӀан гьавули, дуниял гӀалам тӀаде бакӀараниги гьавуларо. Ал-Имаму ШафигӀиясул мутагӀалим Ал-БувайтӀи, Абу ЯгӀкъуб, Юсуф бни ЯхӀя, жив хварав вуго Багъдадалъул туснахъалъув жанив, имам АхӀмадицаго абухъе жинца Къуръан Аллагьасул калам буго, гьеб бижараб гуро абун жинца абиялъ. Ал-Имаму АхӀмадил мутагӀалим цӀалаца вухун хварав вуго, ал-Имаму АхӀмадил мутагӀалим. Живго ал-Имаму АхӀмад хвеялдаса хвасарлъарав вуго, Аллагьас жиндир къуял лъугӀичӀого рукӀун. Ва нилъедаги лъазе ккола гьеб букӀин низам Аллагьас ракьалда лъураб. Амма чиясе къварагӀани дуниялалдасан кепги, киназего вукьулев долларлъунги гъов вукӀине. Гъов вукӀине ккола цинги, цо дискотекалда, концерталда кечӀ ахӀулей гӀаданалъул мисалалда гӀарац кьурра-кьурасе рекъа-рекъара макъам жинца бачулей ва ахӀизеги ахӀулей. Нилъеда лъазе ккола Аллагьасги аварагасги нилъее лъураб макъам букӀи. Гьединанго имамзабаз баян гьабураб макъам букӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас лъуралда тӀад, ва гьеб макъамалда нилъ инчӀого макъамалдаги нилъ инчӀунани, нилъее дуниявияб лаззаталъ дуниялалъул рукъуги гӀей гьабулареблъи ахир, цинги фитнаялде буссун, ахираталъул рукъубги гьелъ пайда гьабулареблъи, ще дуниялалъул рукъуб дагьал къуябазулъ пайда гьабичӀеб жуялъ абадияб рукъалъулъ пайда гьабунгутӀи цӀакъго-цӀакъ рекъараб букӀи. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ гъозда захӀмалъи къварилъи бихьи ккана жагьилзабазда гьуркьуб хӀалтӀи гьабизе ккедал, жагьилзабаз жагьлу хӀалтӀизабун хӀалтӀизабуниги, гъоз гъоб жодор амру иш течӀого, гьелъ жодоца гъозул рахъалдасан гӀемераб захӀмалъи баччизе ккана. Мисал буго нужее гьаниб. Нилъ цо нухъа щвана, цинги гьитӀинаб лъимерги бачун зубникасухъе. ХӀакъикъаталда дов зубник дов лъимаца гӀадал гьавизе дагьаб жо хутӀана. Амма кӀудияв чи вукӀарав анани, доб къуялъ гьадаб лъимада тӀаде хвезабураб заман дос кьун, 20 чиясул цинги цагӀус дов зубникас къачӀалан стоматологас. Балай гъоб гьитӀинаб лъимер гӀадин общество бугеб махалъ, гъов тухтерас кинал нерваби жинца раччизе кколеб захӀмалъи, гьединанго кинаб гъос къварилъи баччизе кколеб, кинаб гъос жиндиего убытка баччизе кколеб, амма жиндиего убыткаги къваригӀичӀо. Цинги жиндиего рахӀатги къварагӀана, жиндиего кепги къварагӀана, жиндиего дуниялалъул гӀатӀилъиги къварагӀана. Гьеб мехалъ гъос гъов лъимад абула, дун дуде регӀун гьечӀо, цинги вон пошёл отсюда-ин абун. Гьеб буго цинги нилъее мисал жакъа нилъ ругеб бакӀалдасан, гьелъ Аллагьасе гӀоло диналъе, цинги захӀмалъи, къварилъи баччизе кканани, гьел гӀадамал жал рукӀине ккола цере аразул нухда улел чи, гьечӀунани гьез гьеб баччуларо. ЧӀехӀе-чӀехӀиял харжалги, гӀатӀи-гӀатӀидал цӀаралги, дуниялалъул рахӀатги, кепги, гьединаб хӀалтӀи гьанив нухда вуго бокьарав Бичас гьабуларебищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца нужее цӀалулеб буго Дагъистаналъул цересел шугӀаразул цояс хъварал рагӀаби, жододаса Аллагь разилъаял киназдасаго. Жинда аскӀоб лагъасул къадру камиллъанагӀан, хӀалбихьизе балагьал БетӀергьанас тӀамула. Вакъфатул УхӀудалда Убайица речӀчӀараб, Расуласул цабеккун каранде би чвахичӀищ, Карбила азурагъулъ Язидил аскараца Сайид ХӀусенил бетӀер къотӀун Шамалде инчӀищ, Имаму АгӀзамилан гӀаламалда машгьурав Мансурил туснахъалда Абу ХӀанифа хвечӀищ, халкъалъул берцинлъи кьун, Бичас вижарав Юсуф Мисриялда туснахълъун таманаб заман бачӀищ, Закария авараг хъухъан батӀа гьавичӀищ, чӀахӀиял вализаби зулму гьабун гъуричӀищин абун. Гьел вализабазул хӀакъалъулъги къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс хъвадулеб буго, рухӀаниял абун инжитги гьарун умумузда ккараб кӀудияб зулму, диналъул агьлуян тушманлъиги ккун таманав муъминчи лъуна ракьалдайин абун. Ва гьаб кинабго хӀакъикъаталда баччарав нилъер аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, цӀехолеб буго, Бичасул аварагила, дуе бищун захӀматал къуяздасан къу щибила кколебин абун. Гъос абула, ТӀаифалъул гӀадамаз тӀаде гамачӀги бан жив, жиндир тушманасул ахикье жив кӀанцӀизе ккараб къо бугин абун. Къо бугин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Ва гьеб захӀмалъиги аварагасе бигьаяб букӀана, жив вукӀана, цущинаб жинда тӀадкъараб ответственность Аллагьас жиндихъа тӀубачӀогодай хутӀулеб буго абун жив хӀинкъаравлъун. Гьеб жинца абураб дугӀаялъулъги, «Аллагьумма илайка нашку дугӀфа къувватина» абураб, гьеб баян гьабулев вугев киниги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Ва гьебго нух рес гьечӀо хадур рачӀулезги баччичӀого гъозие къварагӀанани жал умматалъе гъукье чӀараллъун жал рукӀине. Амма умматалда тӀачӀараллъун гуроха, жакъасеб къуялъ хъулухъчийин абула, хъулухъчи ккола хъулухъ гьавулев, амма цӀар батӀаяб буго, гӀамал батӀаяб буго, нилъги динияб рахъалъ гьелдего сверизе рекъоларо. Гьелъ къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс хъвалелдасан ккола Шамил имамасул, рахӀимагьуллагьасул, магъази цӀале МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвараб, магӀарул яхӀалъул къуват цӀикӀкӀине, къойил тадрис гьабе гӀолохъабазе, мугӀрул бисазул сиярал лъазе, ай гьезул гӀумру лъазе, свактун гӀалимзабаз бичӀчӀизе гьабе, гӀелмуялда рекъон хьвадизе ккейи, гӀукъалаал ургъун, сулхӀалде бачун ракълиде свинабе халкъалда гьуркьуб бугеб цӀайин абун. Ва нилъеда лъазе ккола, дол чӀехӀиял имамзабасан бусараб имтихӀан Аллагьас гьеб букӀи, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъикъаталда гьеб кинабго захӀмалъи баччарав вукӀигун цадахъ, гьеб букӀи Аллагьасул имтихӀан хӀалбихьи. ИмтихӀан, экзаменги кьечӀого щвараб къимат щуйил бугониги, ункъил бугониги жиб ккола фальшивил жо, жакъасеб къуялъ бича-хисулеб ЕГЭ гӀадинасеб. Гьел хъвалелдасан ккола тӀухьдузда Аллагьасила имтихӀан, цинги гьабулел чи кколила, цинги чӀехӀе-чӀехӀиял ГӀалимзаби, вализаби, шайихзаби гъалбацӀаздасан гуруго шакалаздасан имтихӀан хӀалбихьи гьабуларин абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб захӀмалъи къварилъиялда гьуркьуб нилъее сабру кьун нилъеца гьеб барччизе. Ва хадуб, цинги Сулайман Даранияс хъвадулелдасан ккола тафсирул КъуртӀубиялда рехсулеб бугеб: «Лайсал жигьаду къиталул куффар», жигьад гьечӀила кафурзабаздехун данде рагъ бай. Кинасулго бетӀералда гьеб жанив лъун бугев гӀемерисезул жакъа къуялъ. ФакъатӀ гӀицӀго. Бал гьува, гьеб жигьадила, насруддин, гьеб бугебгойила диналъе цинги кумек гьаби. Аллагьасул дин чӀаго гьаби. Ва раддун гӀалал мубтӀилин, батӀулаб агьлуялъе рад гьаби. Ва къамгӀу залимин, зулму гьабулел чи зулмуялдасан нахъчӀвай. Ва гӀазаматул амри бил магӀруф, лъикӀалдалъун амру гьаби, ва нагьи гӀанил мункар кӀудо гьабиги, гьеб бугебгойила. Ва гьединго КъуртӀубияс хъвадулеб бу, ва мингьу, гьеб жигьадалдасан ккола мужагьадатун нуфус, нафсаздехун жигьад гьаби, фи тӀагӀатиллагьи тагӀала, Аллагьасе абулеб тӀагӀаталъулъ, ва гьувал жигьадул акбар, гьеб бугебго кӀудияб жигьад. Хасго гьал муцӀаз бищунго сордо гьитӀинаб заманиялъ чи жив гӀужда какде вахъи ва Аллагьасда цеве жив эхети, гьеб жигьад ккеларищ? Гьеб буго нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколеб жо, цохӀо хабар бицун тӀубаларо. Хабаралда рекъон нилъеца гӀамал бихьизабичӀунани, ва гьелде нилъ рачӀизе ккола, гьелъ хъвалелдасан ккола. Къуддиса сирру СагӀид Афандияс назмабазда жаниб, хабаралда рекъон бакъан бачулез рачелго къаладай къо тӀаде ккани, къватӀахъ гаргадулел ораторазухъ имтихӀан гьабуни щибдай батила, огь, пакъир, чахъаби, хъурмузул тӀелалъ тӀотӀвезарун ругеб куц бихьуларищ цин, бусурбабазул халифат биххун, жал гьаруна цо чанго хӀукумат гӀурхъи гьечӀеб. Гьанже жалго жодолъгоги байбихьана рикь-рикьизаризе, тӀве-тӀвезаризе, цингиги гъаримлъи, хӀинчӀ гъедуялъул, чӀухӀун хъарчигъабаз хӀулун ралеб куцин абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ рукӀине, нилъеда церехун рукӀараз нилъее кьулел насихӀаталги, гьединанго шаргӀиял ахӀкамалги битӀун кколеллъун нилъ рукӀине. Кин нилъее Аллагьас кьелеб бергьенлъиги тавфикъги, нилъеца Аллагьасул диналъе щибгоги гьабичӀого. ГьитӀинаб бакӀалъулъ ал-амру бил магӀруф гьабун бажаруларев чи, гьеб бакӀалда жив хӀинкъулев чи ва гьеб бакӀалда жив багӀарлъулев чи, гьев чияс гъазаваталъул рагъалдеги вахъун, Магьди гӀалайгьиссалам, Магьди гӀалайгьиссалам гӀемер бицун чӀалгӀизавун букӀулев цуцуяз регунги рукӀун, цинги рагъул майданалда щиб гьабилеб? Жакъасеб къуялъ жиндирго хъизаналда гӀаврат бахчейин абизе кӀоларев гьас, Магьдиги вахъун, Магьди гӀалайгьиссаламасул будулъ хвалчен кин борхулеб? ЦерегӀанго санабаз, къуддиса сирругьу СагӀид Афанди чӀаго вугев заманиялъго, ниж цо бакӀалде улаго цадахъ диналъул вацал, цуяс абуна, гӀелму цӀаличӀев, амма жив гьадин диналда гьуркьу движениябазда вукӀулес, алхӀамдулиллагьила, нилъее нух бихьизабизе устарзаби ругел абун. Неца гъосда абуна, цинги устарас батӀа-батӀияб гьуинлъиги кьулеб бугунани, бикьулеб бугунани, хӀежалде гӀумраялъ улаго дове-гьаниве цадахъ чӀуруги рачулел ругунани, машаллагь, гьеб устарзабазул нух бихьулеб куцин хайинав. Амма чуязул хӀихӀидиялда гъуркь ва гьединанго хвалчабазул пирхиялда гъуркь чамасдайин гъо бихьилайин абун. Гьеб ккола жагьил чиясда напсалъ ккезабураб жо, жив кидаго нух бихьулев вукӀулевин абун, гӀатӀилъиялъулъ киниги захӀмалъиялъулъги. Нилъеда тарих бихьула, Сайид ХӀусен радияллагьу гӀангьу, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ясалъул вас, жив улаго Карбилалде, дубасахун ГӀиракъалъул рахъалдасан кагътал рачӀун, жалдухъ балагьун чӀун вуго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул племянник, жакъа абухъе довила устарасул племянник рагӀулила, Фулан-фулана куцалъ абун къукъаби рукӀулел жакъасеб къуялъ, цинги дов Сайгид ХӀусен, радияллагьу гӀангьу, улаго, ГӀиракъалъул агьлуялъ кагътал рачӀун мун бетӀерлъун тезе вуго, Аллагьасда цеве дуца кьезе буго жаваб, Аллагьасда цебе дуца кьезе буго жаваб абун гьагъаб куцалъ, жив Карбилаялде щулаго, рагъуде иш ккулеб букӀиги лъайдал, жинда цадахъ рилълъарал чанго аза-азар чагӀазул 40 чи хутӀанила ахиралда жинда цадахъ хъизан-лъималги малъун. Гьелъ нилъеда ккезе бегьуларо жакъасеб къуялъ тӀуцебе гӀалимзабазда. Гьединанго хадур ругел муридзабазда, хадур ругел цуги-цугидазда нилъеда ккезе рекъоларо доб хабаралда рекъун макъам бачулебин кидагойин абун. Хабаралда рекъун макъам бачулез рачелго къаладе къо тӀаде кканин абун. Мисал нужее. Инхъуб хатму гьабулаанила цо заманиялъ. Къуддиса сирру Инхъус ГӀабдул-ХӀамид афанди чӀаго вугеб заманиялъ. Нижее гьеб бицараб ккола нижехъ цӀалулел рукӀарал мутагӀилзабасан цуяс жиндиеги Ихха абулел русулъа Ама абулев чияс бицанин абун санадги бицулеб буго нужее, киса абун цӀехечӀого букӀине. Хатму гьабулаанила. Цинги дура хатмуялда гьоркьор агентал ругин абун доб танила чӀезе. Хадуб цинги бищун лъикӀа-лъикӀал, цӀакъа-цӀакъал муридзабийин абун, домаха ругел муридзабазда данде ккун, жакъа ругел муридзаби оптом кьуниги ращалъизеги ращалъулареб гьебги лъай. Гьанже цинги лъикӀа-лъикӀал абун рищизеги рищун цо ах бугеб бакӀалда балъго гьабулев вукӀанила хатму. Цинги рагӀанила Инхуре КГБ-ялъул чи рачӀун вугин абун. Цуккун тӀагӀанила, кӀигуккун тӀагӀанила, лъабгуккун тӀагӀанила, доб ахикь хатмуялде рачӀун рукӀарал чи ахиралда кишаз рикӀкӀизе цо кӀиго-лъабго ункъо чи хутӀидал, цинги бахъун Инхоса кӀудияс, къуддиса сирруяс, абунила: «Нужги айинха, нужги айин, щибин хез гьабилеб чӀвалин, кида къадгӀаги хвезе вугури чийин», – абун. Гьеб буго жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги рахӀаталда бокьарас бокьа-бокьараб бицула. Амма захӀмалъи, къварилъи тӀаде ккун гурунани, нилъеда нилъ рокьулевги нилъ рихаравги чи лъаларо. Гьеб жакъасеб къуялъ гъов кӀалхъахӀаб агьлу гӀемерлъун букӀиналъ, гъозул гамул хьвадулелги рукӀиналъ лъикӀ, гьелъ буго гъол хӀакъикъаталда ритӀухълъиялъул агьлуги нахъе къазабун бугеб. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абухъе: «ХӀакъаб агьлу хӀакъалдалъун кӀалъангутӀиялъ батӀулаб агьлуялда кколила жал битӀараб нухалда ругел», – абун, цинги гъозухъе щвараб руль гъоз бугеб гъов цинги гӀемерисез букьу-букьухъе жодоца бачулеб. ШугӀайбу Багинияс жинца хъвавухъе тахмисалда жаниб, къуддиса сирруяс: «Ва камилу дини къад хӀутӀат камалату», досул заманиялъго 100 суналъ цебего гьаб заман бугила дин камиласул камиллъиги лъураб заман гӀудуб. «Ва сахӀибул гӀилми къад залат ижабату», гӀелмуялъул бетӀергьанасул гӀелмуялъе жаваб гьабиги гьечӀеб, жаваб гьаби бугеб гӀарцул агьлуялъе, хъулухъалъул агьлуялъе, дозул къимат-къадру миллионухъалъ батулеб кӀудияб, цинги гьебги жакъа къуялъ балъго гьечӀо. «Ва хӀамилул жагьли къад сарат сафинатугьу», жагьиллъиялъул бетӀергьанасул гамаги жиб билълъулев вугевще, мунафикълъиялъул махщел, сихӀирлъиялъул махщел, убурлъиялъул махщел гъосул цӀикӀкӀараб букӀиналъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда нилъ рукӀине, динияб-дунявияб бетӀерлъиялде ккедал тӀуцебе нилъеца дугӀа гьабулелъун: «БетӀалла, дун гьев ШугӀайбу Багинияс тахмисалда рехсарал гьел ва хӀамилул жагьли къад сарат сафинату, гьездасаги гьезул гамуздасаги цӀуне, БетӀергьан Аллагь, дунги дир хъизан агьлугин», – абун, хӀакъикъаталда гьез гуруго фитна исламалъул тарихалда гьабунгутӀиялъги. ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизица, радияллагьу гӀангьуяс, ХӀасанул Басариясухъе хъвалеб буго кагъат, мунила жодохъе щейила вачӀуларев, жодода лъикӀалдалъун амруги гьабизе, квешалдалъун нагьюги гьабизе. Гъос гъосухъе жаваб гьабун хъвалеб бу ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб: «Ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабулев чи нужехъеги рачӀуларила». Щай-щайгурелъидал, гъозие гъоздасан къварагӀараб жо гьечӀолъиялъ, гьединанго гъоздаги лъалеб букӀина султӀа-бетӀерлъиялда ругел гӀадамазул цо-цо жо камулареблъи, цинги жив гъолда тӀад вуцӀцӀун чӀеялдалъун Аллагьасдасан рещтӀулеб нагӀанаялъулъ живги гӀахьаллъизе кколевлъи, гьебги сабаб Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу, туснахъалде иялъе, жиндир заманиялъ вугев халифа Абу ЖагӀфарил Мансур, ГӀаббасил наслуялъул чи вукӀигун цадахъ, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьединанго ХӀасану Басарияс хъвадулеб буго хадуб, лъикӀалдалъун амру гьабулезухъе нужги рачӀуларин абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца дин битӀун, бичӀчӀун бусизе ва нилъецаги дин нилъерго маслахӀабазе хӀалтӀизабичӀого тезе. ХӀасан устарасул рагӀи гьанже ихӀя гьабизе тӀалъун ккана лъалезда. ТӀалъун ккана лъалезда. ХӀасан устарас къуддиса сирруяс Танбигьу Саликиналда хъвалелдасан ккола, хӀадис аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бусун: «Ман ахӀя суннатан майтатан», щив чи вугониги хвараб, умматалъ тараб суннат чӀаго гьабун, «фалагьу савабу миати шагьидин», гьев чиясе 100 шагьидасул кири бугила, 100 шагьидасул кири. ХӀасан устарас къуддиса сирруяс мактубатазда хъвалеб ккола, Датуналда вукӀарав МухӀаммад Расулихъ, Датуналда кӀиго бергьарав гӀалимчи вукӀарав вуго, кӀиго бергьарав гӀалимчи. Цинги Хеликьуриса Датуналда чӀарав ХӀасан устарасул къуддиса сирруясул бергьарав мурид Сакитилав абун гъов малъичӀого, Датуналда вукӀарав кӀиго бергьарав гӀалимчи МухӀаммад Расул абунги ва гьединанго ГӀумарил МухӀаммад абунги, МухӀаммад Расулги ГӀумарил МухӀаммадги кӀиявго вацгӀалги кколев вукӀарав цоцае. ГӀумарил МухӀаммад ккола Умму Баян стихабаздасан жинца хъваялъул къагӀидаялде буссизабуравги ГӀумарил МухӀаммад, цинги гьесул тӀехь жакъасеб къуялъ нижеда кьабун бихьана. Цинги гьеб тӀехь. МухӀаммад Расулихъе хъвадулеб бу ХӀасан устарас къуддиса сирруяс мактубатазда гьадинал рагӀаби: «Дуцайила, дир вас, гӀадамазе тӀарикъаталъул бичӀчӀи кьейила», жив бергьарав гӀалимчи вукӀиналъ ГӀумари МухӀаммадги, ва гьединго МухӀаммад Расулги, Сакитилавги, жододаса Аллагь разилъаял, жал рикӀкӀула иршадалъул макъамалда рукӀарал гьедагӀанги тӀадегӀанаб макъамалъул чийин абун. Дуцайила, дир вас, МухӀаммад Расулихъе хъвалеб буго ХӀасан устарас мактубаталда, дуцайила, дир вас, тӀарикъаталъул бичӀчӀи халкъалъе кьейила, мун гӀадинасев гӀалимчияс бичӀчӀи кьеялдалъун жодое бигьа букӀулин абун. Нилъеца гӀадин гуроха, киса-кибего дудудизабула зурма, тӀарикъат тӀадаб буго, тӀарикъат тӀадаб буго, устарасухъе ине ккола, инчӀунани мун къусун хула, вере, хула, вере, вере, верейин абун, амма бакӀ-бакӀалда ругел гӀадамаз хуласатул адаб бугониги яги цоги адабазул тӀехь бугониги чанго гьел хъван ругел, гьебги цӀалун гӀадамал къачӀаларел, оптом ритӀулел устарзабазухъе, хасго Ражаб-ШагӀбан щвезе кӀиго анкьица цеве, устарги вукӀулев цинги жакъаде хвела, метеде хвела абун гӀемераб халкъ тӀаде бачӀиялъ. Гьелъ бихьизабулеб бу, кинаб куцалъ нилъеца адаб малъулеб бугеб муридзабазда бакӀ-бакӀалда ругел гӀадамазин абун. Мисал бачулеб бу нужее, нижеда цебе буго гьабсагӀат гӀур, доб цуяв рахъалдасанги буго гӀур авар Кайфу. Гьеб кӀиябго гӀур цӀадал рарамаха букӀула хӀабургъун инеб ЧӀикӀаб хӀурибе, хӀабургъун хӀарч лъун инеб. Нуеца халабе, гьаб бакӀалдаса гӀебеде кӀувухъе тӀабигӀат руцӀцӀун бугунани, руцӀцӀизабизе кӀулеб куцалъ, магӀнавияб куцалъ, гӀалимзабаз хӀалтӀи абун гьебги руцӀцӀизабун бугунани, нилъеца абуларо, нуеца таважжугьалги гьарун устарлъи гьабейин абун цунигиясда, жиб-жиб анкьида жани цо-цо нуха бугониги, кӀиги нухалъ бугониги, баянги кьун руцӀцӀизабун бугунани, кагӀан устарзабазе бигьа букӀиларо. КагӀан устарзабазе бигьа букӀиларо. Щех гьабулареб устарзабазе бигьалъи, Устарасе бигьалъи, бигьалъи, дун гьелъие гӀоло хула, дун устарасе гӀоло хулайилан дур кӀал лъие къварагӀун бугеб, яги гьаб дир кӀал лъие къварагӀун бугеб. Лъие къварагӀун гьечӀеблъидал. Ахир заманиялъ нилъер гьечӀониги гӀемералу хъахӀал кӀалал рукӀинин аварагасул хӀадисалги ру, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нилъер гьечӀониги. Цинги нилъер мисалги буго, оптом гъол гъуреги ритӀун, устарасул муцӀикӀалда вачӀун, цинги гъов вугев дежунияс гъозда адабал малъунин абун гъов адаб лъалев лъугьули гъов? Кидавцин лъугьулар. Кидавцин лъугьулар. Гъосул мисал буго цинги, лъагӀалица экзаменазеги хӀадуричӀого ахиралда улев гъов, цинги экзаменационный залалда цевеги чӀун жаниве лъугьинегӀан цеве цо кӀиго нуха тӀехьги бегун жаниве улев, машаллагь, гьединав студент гъуваса къватӀив вачӀула, яги шпаргалка хӀалтӀизабун щуйл бусун, яги кӀил цуйла бусун гъуркь хутӀун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъ ругеб ахӀвал-хӀал, нилъ ругеб ахӀвал-хӀал. Нилъеца гьаризе кколел жал гӀемерал руго, нилъеца жал гьаричӀого тулел ругел. Нилъеца жал гьаричӀого тулел ругел. Цоги нижее гьанисан абизе букӀаралдасан ккола, жакъасеб къуялъ модаялде бахъараб жо. Гьадалго, диникъаб агьлуялъ гьарулещинал жо гьаризе лъугьун вуго гьаб рахъалдаги, динияб покраска абухъе кьерги босун, цинги динияб рахъалда ругелги. Дов цо кӀаличан къуялъ ханал рукӀулел кини цо-цо русабазулъ багӀара гӀурччинал кьералги тӀад гьарун лъималазе рикьул. Гьаб рахъалдасан кучӀухъабаз щиб гьабулеб? Цо олигархазде гьабураб кечӀ ахӀула. Цинги дов олигархас бусизеги босун кьула гъосие Приора, жиги-жуги цо дагьав сахаватав вугунани, жиги цо дагьаб хирияб, гьаб рахъалдаги вачӀула, цинги ха цо гьитӀинаб лъимер, цинги живги лъугьула, цинги ха нашидал ахӀизе устарзаби реццун, кута-кутакал рагӀаби тӀаса рищун, живги лъугьула ще, дове гьаниве группабиги гӀуцӀцӀун, жиндир гьабулеб иш лъикӀ билълъине букӀине. Нилъеда гьединан гьареян устарзабилин хъвараба кив вугев? Бокьарас бихьизабе, тӀарикъаталъул тӀухьдул авалалдаса ахиралде щвезегӀан гьеб хӀалтӀи гьабейилан хъвараб цунигияс бихьизабе. Цунигияс бихьизабулар, бихьизабуларма гъолда тӀад руцӀцӀун щеха чӀулел. Щай жив-жив чияс абулареб, ле вас, гьаб публика бахъ, баннерал гӀадин чӀвалел чи гуро устарзаби рукӀулел, ва гьединанго гьезде ахӀулел жалги рукӀулел, киса-кибего биччараб кечӀ-макъан гӀадинан, цинги гӀарац къвара-къвара гӀарац хӀалтӀизарулел, нижеего цуяс бицаралда релълъун, нижеда аскӀоб букӀула гьаниб рикӀкӀад гьечӀого субута базар абун Хьаргаеб базар. Гьеб базаралда цуяв вугоанила базар цӀун нашидалги риччан устарасул хӀакъалъулъ гьарурал, суратал ричуло, гьабичуло, добичуло, машаллагь, цинги гьедагӀан кутакал ахӀулел нашид устарги веццун бусичӀо тезе бегьилищха? Ще устарзаби гӀарцуе хӀалтӀизарулел? Ще устарзаби хъулухъалъе хӀалтӀизарулел? Ще тӀарикъат жиндир бакӀ гурелъе хӀалтӀизабулеб? РачӀа нилъ гьеб инжитаб, хӀакъираб, сунтураб гӀамалалдаса нахъруссилин, дин диналда те, дуниял дуниялалда те. Гьеб нилъее къварараб. Нижеца нужее бицулеб бу, Дамаск университеталда нижее дарс кьулев вукӀана ХӀусамуддин Фарфур абун, МухӀаммад СалихӀ рахӀимагьуллагьасул вас ХӀусамуддин, профессор. Дос абуна нижее, нахӀвиялъул дарс кьулаго. Иссуцайила жодое дарс цӀалулаго тафсиралъул бугунани, нахӀвиги бицуланила, балагъаги бицуланила, мантӀикъги бицуланила, фикъгьиги бицуланила, тафсирги кинабго данде къан бицуланила Иссуца баян гьабун. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абула, мерхьун цӀалараб дарсин абун, ай, баян кьун цӀалараб дарсин абун, бищун жиндие бокьулеб гьебги букӀана. Гьеб рагӀи нижеда кидаго гьес гӀемер абиялъ кӀучунги толаро. Оцинги дарсида абуна, жинца абунила гьаб Дамаски университеталъул религиозный факультеталъул деканасда абунила, гьаниб бугеб грамматикаялъул тӀехь бугин, гьалъул уровеналде данде ккечӀеб. Нужеца изну кьунани, гъов нахӀвиялъе Аллагьас гьунар кьурав вукӀигун цадахъ Дамаскалда букӀарасда гьев лъалев, Дамаск гуреб цогидаб гӀараб цинги хӀукуматаздаги, гӀараб гурелдаги, дуца изну кьуни жинца тӀехь хъвалин, Аллагьасе гӀоло щибго гьелда нахъасан жинца тӀалаб гьабичӀого. Гъос абуна цинги: «Ана атлубу дунья мин абвабиха», жинца дуниял тӀалаб гьабулила жиндир муцӀбухъан. Жиндир муцӀихъан, дуниялалъул муцӀихъан, диналъул муцӀихъан гуроха. Диналъул муцӀихъан гуро. Рагьула исламский тукан, хадуб цинги гъол сивакал тӀад рукӀула кагӀбаби, равзаби рахъарал жал, бусун гъо батула цинги мусоралде бан. Батула цинги гьанибе хуцунги, байбихьула цинги устарзабазул суратал ичизе, байбихьула цин азарго батӀа-батӀи жо гьабизе, байбихьула цин тӀухьдул рукӀина гъура гӀудуран, байбихьула цинги 50 цӀикӀкӀараб багьаги лъун бичизе, цӀар исламский лъун букӀула, амма жаниб гьабулеб жо, Аллагьу агӀламу, Аллагьасда цӀикӀкӀун лъала щиб гъуба жаниб букӀулеб абун. Цинги байбихьула кепкаби ричизе, щай кепкабиги исламский иш рукӀала тарихалда жаниб, суннату МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цониги бакӀалда батичӀеб. Метерисел галстукал рахъила цинги гъура жанир ричизе, гӀараб улкабазде мода бугеб киниги, жиги-жуги гьеб галстук бачӀев чи ккула, чалма бачӀев гӀадинасев чи, гьелде сверизабун амру иш, цинги нилъеда лъазе ккула, нилъедаса дин дуниялалъе хӀалтӀизабулев чи вукӀуларевлъи. МухӀаммад Мирза Мавраевасул библиотекалда букӀараб гьитӀинаб тӀехь буго, жаниб букӀанщинаб тӀехьалъул хӀакъалъулъ хъвалеб бугеб. Кьабурал тӀухьдузул. Авалалда хъвалеб буго жинца цӀакъаб рагӀи. ТӀалибул гӀелмуяс жододасан тӀалаб гьабунани букьараб тӀехь, гьаб бакӀалда жодохъ бугебги гьечӀебги, жалги, жодо редакцияги гъуркье чӀарал ругила гьев тӀалибасе гьеб тӀехь щвезабизе тӀаде гъурущ цӀикӀкӀел бусичӀого. Жодоцайила гьеб хӀалтӀи гьабулеб бугила халкъалда гьоркьоб дин тӀибитӀизабиялъул мурадалда. Дин тӀибитӀизабиялъул мурадалда, халкъалда гьоркьосан жагьлу лъугӀиялъул мурадалдаги жодоцагийила магӀунат, кумек Аллагьасдасан тӀалаб гьабулин абун. Аллагьасдасан, Аллагьасдехун игӀтикъад жодоца абун. Эбги жиги-жуги гӀараб улкабасан, Мисриялдасан гъол тӀухьдулги КамАЗаз гуре рачӀулел рукӀарал, гъол тӀухьдулги рукӀарал рачӀулел, варанабазулги, чуязулги, хӀамузулги мугъзада тӀадги лъун, гьединан букӀигун цадахъ, жодоца щибго кебек тӀаде бусичӀого щвезабизе вугила тӀалибул гӀелмуясухъе, гьелъ ккана сабаб Аллагьас жиндир тӀухьдузда баракат лъеги, баракат лъулеб букӀиги, жакъасеб къуялъ нилъер кьекьерал чӀухӀарал тӀухьдул библиотекаби цӀун-цӀун, цо кӀигояс гуни цӀаличӀого тӀаде хӀурги бетун ругел заманаялъ. Нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъ ихлас букӀизе ккола, ракӀбацӀцӀалъи букӀизе ккола, гьебмаха лъула Аллагьас нилъеца гьабулеб гӀамалалда баракат. Нилъеца нужее хадусеб дарсида цӀализе тулеб бу, гьанже ихӀя гьабизе тӀалъун ккана лъалезда, ниж киррего гӀедегӀун гьечӀо, иншаллагь рахӀман, гӀенеккаралги гӀедегӀун гьечӀилан ккола нижеда, щейин абунани гӀемераб заман буго нилъер телевизоралда цереги къулун къварагӀ лечӀебщинаб жоялде хвезабулеб, гьелъ нилъеца нужее хадубги гӀатӀид гьабун, баян гьабун, гьебги цӀалун нилъ рилълъине руго, Аллагьас нилъее кьурал къуял лъугӀизегӀан, лъугӀараб бакӀалда чӀунги тезе бу, хьул буго Аллагьас гьел къуял лъугӀи нилъер Аллагьги аварагги лъикӀал чиги разияб бакӀалда гьабилин. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.